Taoba USA First Lady Eleanor Roosevelt-i ashi, anogo tasen denji külemi tashi tasen aser teshisadangba tasen arur. With the new day comes new strength and new thoughts. Iba küm tanabuba ita mezüng anogo nung asenok ajak arishia toktsüba asoshi tenüngsanga bilemdi. Tesüiba ita asen metok meperi aser tashi maitba tem ajanga asenok tali kümkümshidi, aser iba ita tasen nung tajungtiba inyaktettsüji asen ajak nükjidong südi. Aseni akoktsü sasep nung aliwadang mekazüka yudi, aser tashi tasen nung nangri kangshir, aseni inyakba ajak nung teshisadangba tajung lia, iba ita piyong lenmang balala ajak nungi temoatsütem shitak asenoki agitettsü bilema meranga inyaka aodi arung ta ayongzüker.